aquí estamos en un nuevo vídeo de Miguel Exótico. En esta ocasión vamos a hacer una pasta de cría 100% casera con pan para aportarle hidratos de carbono, el huevo y su cáscara para aportarle calcio, esta serie de especias que son orégano, comino y canela, ¿vale? Ya si estamos preparando nuestro pájaro para la época de cría, podemos echarle encelador, ¿vale? Y una serie de semillas que podéis añadirle la que queráis. Pipa negra y perilla blanca, la que yo voy a usar, ¿vale? Aquí, como bien veis, ya lo tengo todo picado para que veáis, para que no se haga el vídeo muy largo, ¿vale? Aquí ya lo tengo y así que me quedaría. Lo voy a remover y ahora os enseño, ¿vale? Y bueno. Aquí tenemos la semilla, ¿vale? Le vamos a echar más o menos una poquita. La perilla blanca más que nada se la he hecho para los diamantes mandarines, ¿vale? Y la pipa negra pues para los verderones y para los higueros que tenemos aquí en el aviario. Echamos poca porque ahora que estamos en verano pues le viene mal tanta grasa. Y lo removemos bien, ¿vale? Ahora cuando empiece la época de cría os adelanto que voy a hacer un blog sobre qué tenéis que hacer para preparar, ¿vale? Y así quedaría nuestra pasta de cría, ¿vale? Mirad, huele súper bien. Y aquí la tenemos ya. ¿Vale? Soy capaz de echarle un poco más de pipa negra porque creo que le echamos un poco. ¿Veis? Le echamos una poquita más y un poco más de perilla. Y así es como quedaría, ¿vale? Ahora se la vamos a poner y a ver si os grabo un poquito. Bueno, chavales, hasta aquí el vídeo de hoy. Y ya sabéis, a tope. Un abrazo a todos y hasta el siguiente vídeo. Suscribirse y darle a like si os ha gustado.